Θα να κοιμηθεί ο Φσέλε. Ég er ekki bara þess að pappa kom að sækja mig. Æ, mamma. Hver ert þú? Þú veist það hættulegt skrýmsli sem að býr hérna. Hann getur breytt sér í fallegan, hvítan svan. Þannig að hann getur lokkað þig ofan í vatni. Þar sem þú drukknar. Eins og venjulega er nýr krakki á bænum. Við erum ekki börnin. Þið vita ekki til hvers þið eru hérna. Ef bát með kolvin þá druknar og hvort sem hún heldur í bátinn eða ekki. Þú ert þú sem ætlar að drepa hann, ekki náttúran. Og fannst þið hvað? Að sjá orðbjörli er þú hvað stóðu eitthvað bara þig þið eru svo gjörsamlega föst í einhverjum gamaldags hugsunarhætti ég bara hissa á að þið séð ekki að handmjólka í fötur og beru bara prúsaðan niður á veginn nei